Kwadjadjo kubali. Wende wahukumu Sambi, djapvo ko ngapvo wendji, watsaha wamhukumu waharaya. Sha ya, ngaridjuwao ukaya, emana, emajuge wawakubali. Djapvo ko Azali, naye, lele djavi lahahe, makhsus, ndzima tsoyiporwa Beluha, na tsoyiporwa Msaada, na wasaya, wasaya, ne mwana mshe wahe. Wa tamani, walile majuge ikao ndo wahukumu Sambi, maudu, emdzima, wanikiwa 7000 euros no wakubali wajuge Ahmed Abdallah Sambi. Kazidja kaza yawo, sha warudi watamani, ili waridhishe majuge, watowa visa ndraru zahe famille yahe ejuge toka hukumu Sambi, ili owanduhuza, juge woyi, watsitso baki Komoro, wadjo taabisha. Hayizo kwezi watu. Apvo ntsoka djanibiri ya mukhtaswar. Iza husu docteur, président Sambi. Sha ya ngaridjuwao uka ngapvo zindji na zindji na zindji. Sha izo uwadjo zamba ni wataalamu. Miongoni mwawo, président wa he collectif ya Paris, docteur Ben Ali, yadjo hudja, yadjaribu barnamaji yahatru, he discours officiel ikao, ngayiviriliyao, ezitrendwa zi za Azali Assoumani. Ngarimparao docteur Khalid Ben Khalid, tafadhali. Apvo ridjuwa ukaya ngapvo wandru wendji walo pvanu wadjo handza warongowe shikomori. Lazimu pvapvo niyandise discours, tsitsahe na nzendeleze pvapvo eshikomori. Mesdames et messieurs, salam alaikum. Salam. Nous sommes ici, près de l'ambassade de notre pays, pour manifester notre mécontentement suite à la énième présence en France d'Assoumani Azali, le criminel qui a pris notre pays en otage. Il se présente au bouc et bien à la conférence pour la paix qui se tient à la porte de la Villette. À défaut de trouver une place de strapontin à la fête française du 11 novembre 2022. Comment un homme qui a ordonné à l'armée de tirer à balles réelles à la ville de Mbeni peut se trouver dans un sommet parlant de paix ? Le 12 novembre dernier, Mbeni compte 24 blessés, dont cinq dans un état grave ont été évacués à l'étranger. On dénombre 121 maisons saccagées et pillées, une soixantaine de voitures détruites et des femmes violées par ces militaires de triste renom. Ce n'est pas l'homme de la paix, mais l'homme de la dictature et du fascisme. Ngasamu ambassade ya Komori. Son ambassadeur en France, surnommé Ahmada Hamadi, relaie cette politique en France. Il dénigre les Comoriens en pillant leur argent et biens. Quant au soi-disant ambassadeur nommé à l'UNESCO, Mohamed Bajrafil, il a licencié par un simple arrêté une Comorienne pour recruter sa copine étrangère sur un poste budgétaire comorien. Son chauffeur est aussi étranger. Il menace de lire une prière Hitima pour démentir. Ça risque de se tourner contre lui. Il a menacé que celui qui s'en prend à son oncle, le chef d'état-major, Youssouf Idi Hadi, aura affaire avec lui. Ce qui signifie tout simplement une menace de mort. Une nouvelle fois, par décret du mois d'octobre 2022, le criminel a désigné les membres de la Cour de sûreté de l'État. Cette cour est chargée de juger ses principaux adversaires politiques pour pour haute trahison. Sachant que contrairement aux engagements internationaux ratifiés par notre pays et repris dans notre constitution, les décisions judiciaires rendues par cette juridiction déjà connues ne seront pas susceptibles d'appel. Ce spectacle judiciaire affligeant, digne d'une république bananière, démontre une nouvelle fois l'instrumentalisation de l'institut judiciaire comorien. L'humiliation de ces magistrats, réduits comme des marionnettes, contraints de condamner des innocents à sa demande. Le gouverneur Abdou Salami et Bobocha sont les premières victimes. En fermant les yeux sur les graves atteintes aux droits de la défense et aux actes de torture dénoncés à plusieurs reprises par les Nations Unies et l'UA, les magistrats payeront le moment venu. L'injustice et l'arbitraire dont est victime l'ancien président de l'Union des Comores, Monsieur Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, interpelle la conscience de tous nos compatriotes. Tous s'interrogent sur le pourquoi et le comment. En l'espace de 6 années, le dictateur a parvenu à démolir notre pays. On a vu rapidement disparaître le socle des valeurs d'humanité, de fraternité, de solidarité et de la modération héritée de nos ancêtres. Le climat de haine, de terreur et d'injustice qu'il a volontairement instauré aux Comores comme mode de gouvernance ne lui honore nullement pas. Le dictateur a fait sérieusement reculer notre pays, considéré jusqu'alors comme un modèle de tolérance, de sécurité et d'harmonie collective. L'avenir des centaines de milliers de jeunes Comoriens est compromis. Par ce climat de haine instauré aux Comores, il n'est pas possible de bâtir un avenir dans un tel contexte de gouvernance politique arbitraire. Ces parodies judiciaires, dignes des pires dictatures, qui arrêtent vos opposants et les maintiennent arbitrairement en détention provisoire ou en résidence surveillée pour des raisons uniquement politiques, affectent sérieusement la situation de nos concitoyens. Le climat pour les opérateurs économiques, les investisseurs au point de créer un lourd climat d'arbitraire préjudiciable au développement touristique et économique de notre bel archipel. Il importe une nouvelle fois de dénoncer que les membres de la Cour de la Sûreté d'État, désignés par son récent décret, vont prochainement siéger uniquement pour entériner la culpabilité de l'ancien président de l'Union des Comores, Monsieur Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Déjà déclaré coupable par lui, ses ministres et collaborateurs dans des médias comoriens et étrangers sans le moindre procès équitable au regard des normes juridiques internationales. Nous sommes indignés par l'absence de réaction de l'institution judiciaire de notre pays et des magistrats en charge du dossier de la citoyenneté économique, qui n'ont pas fait la moindre déclaration après les interventions publiques du colonel et celles de ses ministres sur la culpabilité de l'ancien président Sambi, alors que l'enquête judiciaire sur cette affaire est toujours en cours. Comment expliquer le silence de cette institution constitutionnelle, normalement gardienne des libertés fondamentales, suite à son opposition arbitraire à l'exécution de la décision rendue le 2 janvier 2020 par le juge d'instruction ordonnant l'évacuation sanitaire de Monsieur Sambi ? Le prochain procès sur l'affaire de la citoyenneté économique est elle aussi une parodie de justice, parfaite illustration de son instrumentalisation pour tuer et écarter politiquement ses adversaires. Depuis son retour au pouvoir, la justice n'existe plus que sous son aspect régalien. Elle est utilisée et instrumentalisée pour réprimer vos adversaires politiques sans la moindre impartialité. Le renvoi de l'ancien président Sambi devant la Cour de sûreté de l'État, juridiction d'exception qui ne figure pas dans les institutions judiciaires comoriennes, pour haute trahison, est la preuve que sa trop longue détention provisoire arbitraire de plus de 4 ans reposait à des motivations extrajudiciaires qui ont fait fi de toute enquête judiciaire impartiale et sérieuse. Il faut qu'il puisse mettre fin à son recours illégal. Ok, ba mi tsi mandjo katsibaliya hangu hangu tsi décision rendue le 3 janvier 2020 par le juge d'instruction ordonnant l'évacuation sanitaire de l'ancien président Sambi à l'étranger pour y suivre des soins médicaux. Les membres de ce gouvernement fasciste déclarent publiquement la culpabilité de l'ancien président Sambi en étant publiquement et élément soumis au secret de l'instruction, alors que le juge d'instruction et le tribunal n'ont pas encore statué sur l'issue de cette affaire. Cela aussi prouvé par leur refus abusif et arbitraire de donner suite à la décision du juge autorisant M. Sambi à se faire soigner à l'étranger. Condamnons avec fermeté l'arrivée du dictateur en France pour une enquête internationale sur les répressions de Mbeni et les divers assassinats. Pour une justice équitable, mpaka daula ya haki, pour un état de droit aux Comores. Je vous remercie. Merci, merci, merci. Merci, Monsieur Ghani. Un discours qui a tout parlé, tous les méfaits d'Azali Assoumani. Tu as tout dit. C'est très bien dit. Cela ne m'empêchera pas quand même de citer un certain nombre de méfaits d'Azali Assoumani. Azali Assoumani a tué les militaires et les civils. Il a emprisonné les opposants. Il a autorisé la pornographie aux Comores, alors pays musulman. Azali Assoumani a autorisé ses ministres à voler l'argent public. Il a créé des faux billets. Azali Assoumani a incendié les banques des Comores. Azali Assoumani a incendié la trésorerie publique. Il a incendié également la ville de Mbeni. Il a ordonné les fusillades du peuple mbénien. Azali Assoumani a poussé les opposants à l'exil. Azali Assoumani a poussé la jeunesse comorienne à aller mourir dans les mers. Azali Assoumani a loué des mercenaires, des juges mercenaires pour exécuter Sambi. C'est ça ce que Azali Assoumani a préféré faire. Maintenant, ngaridjuwa kwezi watukufu wa Komori, sasa ntraduise, ngaridjuwa ukaya ze ndrongoo za mahakama. Lesho apidjala dimba ke mahakama kukundwa wa otage, aho bwana mahakama. Shaya, hamba kufanya mahakama. Abo ngaridjo para mdzima mengoni mwa mkao wa ndrongoo za mahakama. Yadje pvanu, yadje yareleze mbapvi, yambe mbapvi, izo ikao ndo yazidjuwao, odjumwa izo ikao Azali Assoumani yatamani. Mahakama ikao pvawasi kasira harilo kasira bayo komedi, ifanyishihao. Mahakama ya mhusu raisi zamani, raisi Sambi. Na wandru wengine. Watukufu, amrudunieni tsi ndrongoo ya Sambi. Ini tsi ndrongoo ya ifamiyi ya Sambi. Ini tsi mahakama ya Juwa. Wala mtatsoko, ini mahakama ya Komori. Leo, nde peuple comorien nda ijuge wo. Azali asi juge peuple comorien. Yaani, ahama hufanya humiliation ya peuple comorien. Msidjeleze. Mazini kwezi, zini zirongoa politique, au campagne, au mana ndzanu ndenyesa mpila. Zirongoa mana ntsi yatru, isinda ya ikupa amani, kwa kuwaji. Azali asi humilier peuple comorien mana ntsi. Mana imahakama ini aihentsi, ini irongolwa Cour de sûreté de l'État. Ini mahakama ikaomba zahanda. Farantsa hunu yo kaifu. Farantsa hunu ikaomba, ipvanu reka ukuteni. Mitterrand wakataja, 1981, aizini haki. Mitterrand azini haki Cour de sûreté de l'État. Mana ini cour ya udhuluma. Ini cour ya udhuluma, mana ntsoge handa kutuka jifanya handa. Waifungwa, wairongolwa nga usulawa, wairongolwa nga usulawa, Azali, ili atsaha mbanishinto, imahakama ya ujuge o Sambi, Cour de sûreté de l'État. Mana kakuzo mafano abe, mana hiwa, madhwalimu, awapva idossier wairongolwa masi, toka mahamia, toka mahamia, asulawa, asulawa, wala kabasa. Donc, atsoshemeleza duniani mbayi, mbayi yo nde mahakama, nde Cour de sûreté de l'État nde hali ikao. Ikuru ini kula ntsi ya dictature ya vavo, harumwa ntsi nyengi za shimrima za ya vavo. Ufarantsa, nde hali zirongoa kaini. Watukufu, mana narongoa amba ini humiliation ya peuple comorien, leo, yakulazimu rihime pia. Iwone mba unu nde Sambi na hukumulwa be wasi hukumulwa. Watukufu, imahakama ini, wami, sisi maore wantru warongoa pvani, amba majuge wao wa peu, wao wantru wa peu, wa vungufu, wa ntsi nde namna iyo. Na rilinde riwone za majuge watsofanyao. Mana, hakweli, ilazimu waonda mwambe Sambi ba, enda zaho dagoni, be kusina ntrongo ureprochewa. Yo nde hali ya kulazimu ike. Hakweli, yo nde hali ya kulazimu ike. Mana pvani, wantru, mtru ujo détourner mpesa, kasinazo. Kwa shizungu ritsorongoa amba, comment on peut détenir de l'argent qu'on ne, comment on peut détourner de l'argent qu'on ne détient pas. Sambi kaparo kana mpesa, zo ridjuwa Sambi aka raisi wa daula, pvwaka waziri wa mali, na kapvwa mpesa za kula mwende au n'importe, za kovira harumwa i Banque Centrale. Halafu karaparo shinda raeledzewa inamna Sambi a détourner zimpesa zinu. Na reledzane. Halafu, Wakomori waketsi tu wasi mwangalia Azali ahirongoa, na wantru wahezo atsahao. A détourner 100 milliards. Afanya djau, basi ni zika havi, zi détourner wa jeje. Karidjitisa. Hakwe, djeli ikamba intsi yatru ikana wantru mabalighi. I peuple yatru ika ibalighi. Na rongoa ezi trongo feti. Yakolazimu Wakomori pia wadjipare harumwa i Moroni, wafanye siège ta introngo inu waelewe. Pvapvani introngo inu pvani trongo. Paka daula ya haki. Sifikiri osi, mba ivo walio na majawabu. Majawabu ndjili. Wakomori waelewa amba Azali mtru wa peu. Azali, enu wazungu warongoa cynique. C'est un cynique. Azali, c'est un haineux. Yaani mtru wa roho mbi, mtru wa peu. Kapvatsi explication yangina katsi nde inu. Na pvani kwezi, watukufu. Leo, imahakama isimjuge Sambi pour haute trahison. Mana pvao ntsi, amba afanya utsovu dhwamana wa tumpa mpaka, au dzintsi. Hayi, ba mtsa, narongowe ba détourner zipesa, ba mtsa détourner zipesa wa afanya haute trahison. Haute trahison ini kwezi harumwa sharia, unu nde umuntru afanya coup d'État. Nazo nde za Azali afanya. Unu nde mtru afanya tentative de coup d'État. Nazo nde za Azali afanya. Haute trahison unu mtru alio na wadjeni angamidza wentsi yahe, zo nde za Azali afanyao. Azali ana mzungu, bil mapuzi pvani, wakentsi amba katsaha lishe Maore, donc lazimu afanye zontsi afanyao, wanatru, wananyatru, wahere mwalashenyi, waherekezewa, na hula baharini, basi zo nde za. Pva haute trahison na nayo watukufu. Pva haute trahison na nayo. Zi coup d'État zahahe. Zi coup d'État, zitosha pvao kwezi. Halafu, unu mtru ba haute trahison ayi. Basi i intitulé ini, yaani, ilafuzi ini. Amba, Sambi a bana wana pvadodja, unaona baba reshewa. Kareledzewa. Na Sambi tsa paro mkiya amba kotsa afanye coup d'État. Sambi tsa paro mkiya amba waye nde umuntru arenga pouvoir ya nguvu. Be waye mahadisi na udjividza wantru nazo nazo pia. Wa Komori kwezi, tafadhali, rarongoa amba mntru unu, harumwa tsi subutu narongoa mirongo midzito pvanu be mauri, asiri fanya uri wasi, sele wateto wontsi. Vavo kwezi. Azali, i haute trahison ya ina irongo unde waye. Ina sifanya allusion nde waye. Ini nde ile wazungu warongoa amba c'est l'arroseur arrosé. Arombo Mungu yapuliliwe za makana za hizi arrosé mana. Basi sini nde sompara Azali. Rahimtowa harumwa yezi. Amina. Sommes jugés pour haute trahison. Amina. Pvanu unu mtru mwezi habari mjiji, apvo ngena mmo. Unu mtru mwezi ngamlani, mana si babi ya mwezi ngasumwa mwenyeza, afanye zila tsofanyiwa uzo. Amina. Wako ikila, wamioni yakini yangu. Donc, haute trahison Azali azifanya. Vazo zishulu hanao. Alawa, tawa, ile ambassade. Haute trahison. Be, msilale watukufu, amba i coup d'État ya 1999, ya indimu na indimu, yo nde Azali. Azali, haute trahison. Azali, watukufu, wanyi mwaka Farantsa hunu. Ihula wa ya Kombo, Azali, il est complice. Tsimwambiani zo leo pvanu clairement, na wami tsa tayari, ani poursuivre ntsotowa zi preuves. Eni Colonel Kombo, Azali a la complicité. Oya Azali ndiye adayi dangusa. Vavo kula mkatsao, nanda anishtaki, ritsotowa izi dossiers zo. Yo trongo ya hanu. Samahani, ba telefoni kaidango. Wakati kaomba zi coup d'État zikazi ula, mana Kombo, Kombo djini. Vao usimwambia ni mwana shiteko. Akotsaha a préparer coup d'État. Sambi aende Ndzuwani, aeleza amba mtru atsoshindao a résister pvanu nde Kombo ule, na mtowe. Eza djiri. Pvala i source ya iula wa ya Kombo. Azali. Et puis, haumtsengeleza ntsena, watukufu na kantsi, sina tora nengedze. Wakati Kombo aulawa, ye enquête yabulwa, Azali, mengoni mwa wantru warengwa wakotowa ushahidi wa ntsambo, wo militante wa CRC, mwanamshe. Azali yaho hazi be ine natowa ushahidi wa ntsambo, amba mtsambo wa Kombo usumshu wa lefani. Harulemeza. Watukufu, haute trahison ya pvili, Azali aka shefu harumwa i tentative de coup d'État yakotsaha yumshushe Ikililu en 2013. Wanyi mwaka unu, Ikililu akotsaha afanyiwe tentative de coup d'État en 2013, na Mazaïrois wengi, na Wakomori wengi, Azali akaumo ana mtru wahe cousin au neveu, tsidanganya, tsidjuwa amba cousin au neveu, akao Farantsa pvanu, arongolwao Ahmed, wo chasseur alpin, harumwa i armée française, nde aka guide wa introngo iyo, na Azali abwariya Maore, akolinda i coup d'État ifanyiwe, aenda arenge yezi. Yo tsi haute trahison. Azali, wakati, pour vous dire la preuve, wakati coup d'État ya avorté, na imana ya avorté ntrini, Ahmed ule, aparana na ntrongo tsidjuwa ntrini, Ahmed adja arengwa na hélicoptère ya Shifarantsa, harumwa ivwadju, atrawa, awalishi Mazaïrois, Mazaïrois wangia mashakani. Watukufu wa maavoka, zi dossier ya mtsikana makili ya Mazaïrois, ne wariva i dossier ni piya inamna yo. Basi wontsi haute trahison yo. Azali, wantsi funguza discours mananyi. Watukufu na introngo kamsidjuwa. Na kapvwa mtru aiba mpesa nyengi Komori na Azali. Wala ini tsi campagne wanyawe, pva Mwezi Mngu, tsatsoja na rongowa tsotori zimbani, pva Mwezi Mngu ando nao, mana mwanadamu le rumwenyesa we ihali yahe. Azali, pvwa stade ya Maluzini yakoundrwa, Ikililu, Andiri, wasi maavoka rakana i dossier, na pvwa mazahidi walio na woka wafa, arambiya amba il y a plus de milliards, un peu moins de milliards d'argent, iliyo harumwa zikesi za sirikali ya Komori, yo nde ya hu indemniser wantru wakomolewa zinyumba zao Maluzini. Un peu moins de milliards. Ikililu anamo arambiya introngo yo, piro nayo. Watukufu, isifanya je, zivote zifanyiwe. Moins d'un mois après, zimpesa zo zifi. Kavu mtaparo jomba za. Azali arenge mpesa zo ne zilako. Fanya ubeja ubebi, asifanya jawa, asifanya. Wantru wa Maluzini, wakomolwa izinyumba, kawa indemniser watale. Wota shirobo kawola. Wami, avocat, nakana i dossier ntsi ya isirikali, plus de 6 millions de francs comoriens. Vavo haumwambiani, wanangu, amba intsi, unu tsi ne Sambili afungwao, be Azali, aharumwa huri, toreya wa Komori, aharumwa watesa sheni, aharumwa huwafanya mauritsi wantru walio na. Tafadhali, rijue mba zintsi ntrongo za ubishi, rilishe maumani, rilishe huvurana, rike nkonyo moja, rizunguhe ntsi yatru, e ntrongo zidjiriwo Komori kaza paro djiri. Wala inkasi rongowa za ubishi, e wakati usa ukomo. Wantru lio pvani na zi parti, na izi organisation, na izi sirikali za exil, amru dunia rina dhwamana pia, harumwa zintrongo zini, ivo kasishinda, Azali arishinda, ini maha mine, ene leo mitsanu, Amdjo ujibu, amdjo ujibu, mara, yenzi ngari pvanu ra, ngari pvanu. Funguni. Utsiro kwa bonge, heya. Shishi wa niki wa ndoze fungura. Yo mwanzo nipe hando hatula. N'importe quoi, be unda mimi, imisandu, mara niki wa ndoze fungura. Niki wa tijana filme na ike. Ehaba urema, urema. Ewa irema ozabari. Awata, awata baruso journaliste. Ben oui. Woka journaliste, na woka paro tsahafanye kafanya. Attends, je prends. Wanyangu, Sambi, ihairi ya majuji ya, na bon, si je marque ça, bravo. Na wamwire Sambi, wamwambie mba mwenye, karisona ntrongo itsoko yo harumwa i dossier ena zaho. Na hamine wanusu wahentsi wa pvani, watezwa sheri, kwaona mtrumshe waho, kwaona wana waho, wangamidzwa zamani zaho, utrende muwade, wangamidzwa maesha yaho, vavo ilazimu isirikali ihulipve, yo nde hali ikao, yo nde ntrongo. Be, na kawa ntru wanu wafanya zangi. Juge Elamine, pvapvo sita trese na wawe, na wananyaho, na Junaidi, na Hamida, na wo piya walio mahakama. Wallah, na yo yamini. Wallahi billah. Na kamfanya ndrongo inu. Mfuku Sambi. Harumwa ndziya ikao kapvatsi haki. Mumwangamidze maesha hentsi. Wallahi billahi kartola. Deux, trois. Tuziliva harumwa mili yanyu. Deux, trois. Au tuziliva harumwa wana wanyu. Au wajukuu wanyu. Deux, trois. Donc, tafadhali, Elamine Sumujwa. Deux, trois. Bravo. C'est bien le bonbon là. Trois, quatre. Merci. Allez, nibulie ze bonbon. Deux, trois. Nibulie. Parce que ça, c'est bien pour les... Déjà singiziwa. Ouais. Ah, non, prends ça, prends ça. Non, non, je l'ai. Rika hambali. Rika hambali. Asiriya, vavo, Elamine, arenge mana, sawa, tsampesa. Quatre, cinq. Elamine, tafadhali, ulishe umpe Sambi, na yeti tohidjiwe. Namtsorenga zamtsoshini. Ah, parce que c'est bien pour le... Enda utowe. Tsongorenga ndzima. Umwambe baina haho, wendo wake. Halafu, c'est bien. C'est bien pour le... Ouais, ouais. Renge ilo jeshi nda urenge. Tiens, tsongorenga ndzima. Maana, sawa. Yontsi towe hamwe mtrongo zini. Intsi yatru ntsi ya usalama. Halida zirongowa pvani. Intsi yatru ntsi ya usalama. Leo wandru wanu wasijara nga mitsi yayo. Mana zini zitoja. Hai. Ehe, msifikiri ba wana Sambi katsina wana, ana wana. Kibuti ba leo katsona wa, katsona mwana. Ale majuji bundi kanguwa. Babaresha. Amwenye sawa jao. Ah, si ya utrobo. Amwenye ntongo tarika welani. Watukufu, Sambi ba hunu na Ewani shihangela. Ha? Shihangela. Ikaomba, watulie wani. Hungo wani. De la, les anges. Make. Ikaomba, isitrase zitrongo zini, mtsotia hamwa zerezo, mtsofanya na video, mana i procès ini, katsokubali yadjiri tu hanini, mauri le procès ya Salami, ena dhulumula, kushana wa, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Marahaba, Maître Mshinda. Hutuba, kondo mwana ndraji, halisi, halisi, yaonesa uwadhwihi wahe zidjiri ya ho Sambi, na ho trahison ya he mwangamifu Azali Assoumani. Ramba Azali Assoumani, wende waladhimu ujujiwa pa haute trahison. Kwezi, owanu, tafadhali ya ukaya, wakati wa mshashi. Ngazi wa ono. Yode nche. Yode nche. Haizo, tsidara na tarazusha, mkupara mzeta hatu. Sidi, yadje pvanu, yadje na mwe mbapvi, odjumwa izo kaono zidjiriyo, harimwa imasiwa ya hatu. Hayi, nirende, tsibahi, ntaoni kapia. Yeni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستغفر الله. نستغفر الله. نستغفر الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. Tsimi pvanu, ha dzina la mdzaya mwana. Kabla mdru amira dzaya, wela djuwa utungu wa udzaya. Zaidjiriya, iwandru wanu warengwa wabaliwa, una usikitifu zaidi. Be, karisina za ufanya, be ngeri mlila Rabbil Alamin. Ya Rabbi. Hususwani, eka isiri, amba i président ikao harumwa intsi yatru, ramwona ka mwanashioni, apvaya udja uruma intsi, rampvendza, ramtukuza, arika dhwamana, arijuji aka harumwa intsi, harumwa intsi, leo aliyo harumwa usikitifu dja uno, kasuona zifamiyi, ka kula mndru aliyo pvanu, nge ono mba zinu tsi ndrongoo zaka za lazimwa zidjiriye, mana ka kula mndru adjopvendza akentsi na imdrumshe wahe, au na imdrumme wahe, au na iwana wahe, na ka kula adzaya aleye, aye zitanafu. Halawa inu, ngamu adresse juste mahakama par rapport, tsina ukamdjile, par rapport mahakama yadjofanyiwa. Ha mengoni mwa majuji, ngamu adresse mndru mwedja tu, ntsani mrongoze pvanu. Tsipara habari ikao iliyo irongoleshao, tsisina udhibiti, ama ngerina mwana watru Mmwali, aliyo pvapvo, Elamine Swaif. Ngamu adresse parole, parce que wale mwananyangu mtiti, ngamfikiri mba wo mwana hudjuwa zitrendwa. Wandru djo kapia djo na message inu, wo kawasi udjuwa, be wami ngamfikiri mba wo mwana para malaise, na tsi wawe weke, mimi mwananyaho, tsisifumbwa dzina, be ngamdjuo mba mupara malaise. Donc, leo inu, ndjo humia mwananyangu, mana ze habari zinu, kusizidjuwa pvanu zahandisa, wala kusizidjuwa pvanu djo isiya. Usitranguliswe, wandru wa utrangulisa, wahutera zinkabwa. Usikatwe kasketi, wakatwe na lunette, watulwa na basket. Maana msana hurongoze na mmoja mwananyangu. Fahamu, fahamu, fahamu. Uria ushiya. Kamsana huyeleze mwananyangu mtiti, sisi nde ya mndru, sisi wa mndru sheo, sisi djuwa mana ndini, be ngamu adresse en tant que mmamu Mwali, mwananyangu Mwali, ngeri djulianao, mupveleshe message iyo mwananyangu pvali ya mwana, imani na ishuke, kusike nkode ya Ndzuwani na Mwali. Zapvili ngamtsaho nirongowe ndrongoo mwedja, usikitifu wa ndrongoo zirongowa harumwa zirezo Mwali wa Siweni. Ngaliya zaridjiriya imwananyatru Djaza, mumona lala montsi, kusina hana izo, iyo message nwambwayo tsisamdile, mana wakati kausiruhusu, ngamuhumiyo djulaho, imani djulaho, mana ngodjuo mba Mwali aman, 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 aman. Haya, namziyo pvanu. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. شكرا. Marahaba mdzadze. La muwafaka sasa. Haizo, karisina matazuzu. Sha nge ladhimu wandru wontsi pia ino mkatsi wa pvanu wapvire. Yo ni mana kwanga rito ujuhao. Ni mana manu watru wontsi pia, sifanya namna yo kai dunia yontsi pia waijue. Dunia yontsi pia, katsa pvale dunia yontsi pia, ni mabara yontsi pia, waongoa Shingereza, Shiarabu na Shizungu. Yo nde mana ikao ngamdjo para, mwananyasi Abdurahim, yadje pvanu, yadje rongoze Uwangereza, nano wandru ikao kwatsudjuwa Shingereza shao shishiya. Tafadhali. C'est bon. Ladies and gentlemen, dear brothers and sisters, assalamu alaikum. Salam. We are here near the embassy of our country to demonstrate our discontent following the end presence in France of Azali Assoumani, the dictator who has taken our country hostage. He is presenting himself at the peace conference held at Porte de la Villette for lack of seat at the French celebration of the 11th of November 2022. How can a man who ordered the army to fire live ammunition at the town of Mbeni be at a peace summit? On the 12th of October, Mbeni had 24 wounded, five of whom were evacuated abroad in serious condition. There were 121 houses ransacked and destroyed. About six cars were destroyed and women were raped by these infamous soldiers. Let me just go and speak a little bit about the former president, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. As we don't have time, I have to make it short. This distressing judicial spectacle, worthy of a banana republic, demonstrates once again the instrumentalization of the Comorian judicial institution, the humiliation of its magistrates, reduced to puppets, forced to condemn innocent people at his request. Governor Abdussalami and Bobosha are the first victims. By turning a blind eye to the serious violations of the rights of the defense and the acts of torture denounced on several occasions by the United Nations and the African Union, the magistrates will pay when the time comes, undoubtedly. The arbitrary injustice suffered by the former president of the Union of Comoros, Mr. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafidhahullah, may Allah keep him safe, calls to the conscience of all our compatriots. Everyone is wondering why and how. In the space of 6 years, the dictator has managed to demolish our country. We have seen the foundation of the values of humanity, fraternity, solidarity, and moderation inherited from our ancestors rapidly disappear. The climate of hatred, terror, and injustice that he has deliberately established in the Comoros as a mode of governance does him no credit. The dictator has seriously set back our country, which until now was considered a model of tolerance, security, and collective harmony. The future of hundreds of thousands of young Comorians is compromised. In this climate of hatred in the Comoros, it is not possible to build a future in such a context of arbitrary political governance. It is important to denounce once again that the members of the State Security Court designated by this recent decree will soon seek only to ratify the guilt of the former president of the Union of Comoros, Mr. Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, who has already been declared guilty by him, his ministers, and collaborators in the Comorian and foreign media, without the slightest fair trial in accordance with the international legal standards. We are outraged by the lack of reaction from the judicial institution of our country and the magistrates in charge of the economic citizenship case, who have not made the slightest statement after the public interventions of the colonel and his minister of the guilt of the former President Sambi, while the judicial investigations on this case was still ongoing. How do you explain the silence of this constitutional institution, normally the guardian of the fundamental freedoms, following its arbitrary opposition to the execution of the decision rendered on the 2nd of January 2020 by the investigating judge ordering the medical evacuation of Mr. Sambi? The upcoming trial on the economic citizenship case is also a parody of justice, a perfect illustration of its instrumentalization to kill and politically dismiss its opponents. Since his return to power, justice has only existed in its regalian aspect and is used and instrumentalized to repress your political opponents without any impartiality. The referral of former President Sambi to the State of Security Court, an exceptional jurisdiction that is not part of the Comorian judicial institutions for high treason, is proof motives that disregarded any impartial and serious judicial investigation. He must be able to put an end to his illegal opposition to the execution of the decision rendered on the 3rd of January 2020 by the investigation judge ordering the medical evacuation of the former President Sambi abroad for medical treatment. The members of this fascist government publicly declare the guilt of former President Sambi by publicly displaying documents and elements subject to the secrecy of the investigation, while the investigating judge and the court have not yet ruled on the outcome of this case. This is also proven by the abusive and arbitrary refusal to follow up on the judge's decision authorizing Mr. Sambi to seek medical treatment abroad. Let us firmly condemn the arrival of the dictator in France for an international investigation into the repression of Mbeni and the various assassinations, for a justice, for a rule of law in the Comoros. Mpaka daula ya haki. Thank you very much. Mpaka daula ya haki. Mpaka daula ya haki. Kiingereza sha, ngariambo Kikomoro. Hawendelea ha upesi. Hutuba ikao ngaritoishilia pvanu ikao ngoni mwambo wa isaze mbwana zinda kubali. Fundi watru, Ali Mohamed, djodja towe, babiza témoignage, harumwa izo kabla za shio, izo azeshe katika wasura katika. Tafadhali kwezi, djodjo. Kwezi watukufu. Timi pvani ha lidzina la mwana wa Komoro. Eti mshindano rongowa pvani yamba nkoloniriwa na pvani ini ya tuhontsi. Ngasina ya parti, ngasina ya shama, sha wasi wana Komori, ira imaruwa nao, na utowa taabu zilo harumwa maesha yatru, na uadilifu ulio harumwa intsi. Tsisina nyingi za mwambiani, kati ndrongoo mbili. Tsika Komori pvo zuzi, tsonana na Sambi na Docteur Salami. Wanami yatru ngo moja, ama nimwambieni. Masalamu. Masalamu na umfereshiani zo mfanyao, mana wao, wanu walio, wasijua zo mfanyao hunu. taabu ikao bayani zisirema entsi yatru, zisirema wananyatru, zisirema wantru ikao amba wahentsi tarehi ndzuzuri harumwa Komori. Leo ridja pvani, ridje djo dénoncer justice ikao amba yani kayisina sharia, be idja pvani dje idhulumu mwana wa shikomori ikao amba aka fundi harumwa entsi yatru, bal akatawali entsi yatru, atukuze entsi yatru. Wadje wamdhulumu, wamwangihe chef d'accusation ikao amba kasina maana. Be tsidja surtout djo nenyese ndo udziro wa entrongo yeni ifanyishiho pvanu. Mana Maître Mshinda azenyesa pvanu amba Azali Assoumani, unu mtru ikao amba yani adze yahufanya coup d'État. Na i coup d'État zahe zini andisa uzifanya nyangu 99 hata udja en 2018, risidala amba afanya coup d'État constitutionnel. Afanya décret ikao amba yani kaisina ndzia za sharia. Abuza auwe Cour constitutionnelle yatru. Leo, irihentsi amba Komori karisina constitution. Mana kutsodjuwa wauwe Cour constitutionnelle, ikao amba yani yo nde organe ikao amba yani isi tsongesa leo kwamba hamna constitution. Donc leo ra harumwa ntsi kaisina constitution. Leo afanya récidive encore une fois, mana wantru ikao amba yani awahentsi amba wadja wafanye hukuma, wadja waolese ya mahakama ya Komori, wafanya trongo ndo uyo uyo, wasinyi décret ikao amba yani, mtru ikao amba yani werongolwa hari kadhi, wo kasina mhono wa ukamba yani afanyio djabari wa Komori, arongoa amba asifanya décret, atransférer compétence ikao amba yani waye kaza mstahiki. Welewa hadisi, ile pare wadjuwe wadhulumu mtru ikao amba yani atukuze ntsi yatru. Tsidja pvani djo laani itrongo iyo. Tsidja pvani djo nambie wananyatru wontsi pia amba hakika nkondo yini tsi nkondo ya Mndzuwani. Yini tsi nkondo ya mafundi. Yini tsi nkondo ya wafaume. Yini nkondo yatru wa Komori, kila mtru ikao amba yani asipvendze ntsi yahe meso, ike ntsi ikao amba yani isistahiwa. Kila mtru ikao amba yani asaoni mwana wahe apare maesha mema, akentsi ntsi djuwahe, apare maesha ntsi djuwahe. Wasilawa wendo ifa harumwa bahari. Wako tsidja ndjo nire wa Komori amba rontsi pia rihime rongowe amba karistsaha mahakama yani yafanyulwa. Na wamlibere Sambi. Libéré. Wamlibere Salami. Libéré. Wamlibere ma prisonniers politiques wontsi pia. Libéré. Wa Komori rontsi pia. Vote liyo. Na mwambie Azali amba pvani basi. Azali nalawe. Nalawe. Azali nabulie ma prisonniers. Nalawe. Azali manda yaho ikomo le 26 mai 2021. Lazima ni mwana Mndzuwani aje arenge i tournante, rienyese amba wasi wa Komori, rontsi pia katro harumwa daula ya Komori. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bravo. Marhaba, e tournante ya wa Komori wontsi pia. Apvo kene to bakisha pvanu pvadzima. Sha kedja bakisha pvanu pvadzima, bakisha na mndru mdzima. Amarake de baridi ya ndjia. Bakisha na mndru mdzima. Epvo nge, ngaridjuao, ezi timbi ya Azali ikao nguzifanyo, indi, ya baba ise wa Komori, ya matatu kahuma. Wewe. Si ngaridjuao sontsi pia. Wewe. E stratégie ya Azali. E stratégie ya Azali, le fitina. Le fitina, ilo lela tsongesa owa Komori wontsi pia pvatso, inga mdzima utsaho ya ole mwananya. Epvo nge izo ridjo hambia wa Komori, ndo ukaya nge lazimu hapvesi muhime, e mahakama unatsifanyishihe, hau kantsi mahakama, sha inu ndakama. Donc, izo ndizo rimparaoni mfanye haina namna yontsi pia. Haizo, ngamparo mdzima mengoni mwa wandru ikao wao mbana yi. Harumwa ze nyido, harumwa mabareni. Yadje pvanu, yadje namu yaonese izo ikao ndo zidjiriyo mbi. Yaonese ho hukaya tsena, yanu tsi mahakama. Mwana nasi, Chance, tafadhali, nidorege. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. Wababa watukufu, wababa, wananyangu wa mswahu na watiti. Mwezi Mungu namnusuruni, amhifadhwini, amdjaanliyeni muke miongoni mwa warumwa swilifu wahe taraifa, rariki pepo yahe Aljanna Firdausi, inshallah. Tsitso kabula. Nisirésumé, wandru wotraru, tsantie, tashkil. Azali Assoumani na Buhari, Amare, Astahamuwe, Ahmed Abdallah Sambi. Rangu wakati akana ye. Wono akarumwa na muwe, stratégie, assassinat yo, almarhum Kombo Ayo, na yi. Wono wakati aka Shivani, avele hawatu na mbaswe miba. Pvanu leo mana kaka lazimu afanyiwa. Be asisho mana dunia pia, liburake, ya matso simwangalia kaskutu amwa. Asha acréé. Wafanya msisho mana rabu Marekani, ke Nations Unies, ya yu une enquête internationale. Sambi arahara swafi, kasina ntsontso. Pvapvo kasina ndziya yengina ya umfunga, kapara ça veut dire amba maha mitsanu ile amba ni ya Shivani, ile amvulumu. Trongo zilako mtu mlezo, kasina. Donc, udaro Maître Mshinda, azenge savani, isi lazima abuliwa. Arekombasewa, aindemnisewa. Pvwata i ONU, yenge samba Sambi, kasina problème. I Cour de sûreté ya hini, kesi existe ta harumwa constitution tsoko, te constitution ya hini, ne i Cour de sûreté kesi existe. Hata madéputé, wela, madéputé wahe wani. Hauka mana, OUA, Union Africaine, wakusamba ke vice-président, wamwambie, wa madéputé wakuwalwa ya huyafirishe. Donc, haukusaha ni, nende mbio nsani lancer appel. Nsani mbe, nambie wananyangu watiti. Lukman Badrani, na mwananyangu Fahad Halid, amba ne karawadala, swamili ya Mwezi Mungu na wananya pia walo mazivani, amba tsi hale wasolawa mazivani kwenu. Nisira. Na zini pia na malizo politiki pia homo, rasi Farantsa homo, risifanya. Risifanya, risiwane kondo. Ni wanyu hoho, wa suala lazimu niripvise. Pvapvo zuzi Mbeni, wayini. Azali afanye ufujari. Ile nde sitaka lazimu pia imiji, iime. Kila muji, wana résistance. E wandru washinda wa coordonner, wafanya soulèvement simultané. Wandru waimba pia mara moja. Wandru swali miro. Isi lazimu pvapvo, ma leader politique, wandru walishe ego. Riserafikana. Parce que na kakara huse nyombe, kartsuzora la inyama. Nari mpuliyera kuzizi Azali, pvo Djerkessi rwaniye yezi. Pvapvo ndzira wa Ndzuwani. Rike shindru shimoja, wa Mwali, riconjugué. Verbe ya humtoa Azali, parce que wallahi l'azim, ça se compare pia. Zinguvu ritsoshinda ruse, fulela nyombe lini Azali Assoumani. Pvapvo, nisipia Mwezi Mungu. Nyombe! Amba ne, ritsopara lidalao, la ushinda ricoordonner pia zinguvu zaka kila miji ya Komori, riime mara moja, rifanye soulèvement simultané, rimtowe Azali ha zinguvu. Wontsi tsoka munda, tsosia pvapvo. اللهم صل على محمد وآل محمد. Uno djama wangu ngo harumwa baridi, au, Elhadi. Ngariwishiliao pvanu ngo una baridi wa urudi he mbapvi. Apvo. Voilà. Baraka. Enda mwende, enda mwende. Yasmina nipvire. Tumadereka ngasi ambassade. Wono, wono, wono. Ngaridjo uzina, ngaridjo uzina, kasadi ya roha. Marahaba, kozi. Amesikia kamono jamaa wa Hata wangu lilo embwa iyo. Embwa ile imeona Azali. Haizo. Na mwene embwa ile katsandza ishi Azali avumbula. Waka, yewe. Ok. Toka kula Azali, sawa, Sullivan. Kambala deza. Ok, yani leo ne barnamaji hatru, kaya ni hali yo masuta wesaja. Usadi. Na singa sina wandru wendji halisi halisi. Wakati rilo nuwo unu. Usadi. O wakati rilo nuwo unu. Harumwa le trongo linu ngasina ma diplomate, ngasina ma professeur, ngasina ma juriste, ngasina haina nahau ya ilmu, ngasina yo pvanu. Yede pvale ka ungarijo mpara. Mdzima mengoni mwa wananyasi, Mohamed Nafi, un diplomate. Mwenyezi Mungu atudjaaliye zana roha, tuto undafanya diplomasia ya Komoro. Insha Allah. Yadje pvanu, yadje, yarongoze mbapvi. Assalamu alaikum, tafadhali. Allahumma salli alayhi. Baraka enza ya tautona. Ah, vive les Comores. Apvo barnamaji ya murenga mrongoo unu, eka kana mtru na twaha ndrongowe, isike mtru sisi dhau kuwa jau, narenga mrongoo, nanyesa maoni yangu. Tsahima pvanu ha dzina la parti Tsokolodzi. Na munikaliye radhi, munikubaliye leo, nkitse mbeli, ndeyi ahali yatru, yaani ndeyi famille ya Sambi. Ili renyesa bara pvamodja na wanyu. Na wasi toujours ukana wanyu nyangu madhamani ya nyandrisa ya udai ihaki ya idaula ya ntsi, kabla huka ya hudai zihaki za Sambi. Mana Sambi, na Afana na Sambi, na Lukmani, na wanatru pia warengwa zizo haki za daula ne zirwa myo. Pvapvo leo, nisifikira ba, zini zilo za marovi. Ondzolo arongwa de mwananyatru Azali Assoumani. Mana zenye si hapio alaka basi namna hukamba ndeto shidoriza nisiti. Amba mtru unu dhulma. Mtru unu kalugu haki. Mtru unu kasidi. Mtru unu ana zifiqli pia za shinamna. Emana iliyomba leo, kasina na roho na imani tsoko yontsi, kasina na urutuba tsoko yontsi, bali ta wamrenda zema, ne walaga mutsi, na leo neka awaswili pvale, ne kwamba mwananyatru Sambi na wafananao, wamwendelea mbio, wambenyezi, ne zema zoka. Yahambiado, ose yo hanyu. Wapvo lo karisara yenyesa mana zenyeseha. Amba mwananyatru arahara, rakuzi riona amba arengo hata, trongo za corruption, zibuzutulwa. Wisho zunamba, ose yo hanyu. Yahandani arengo haki administratif, kayakana mana. Wisho zunamba. Ibuzutulwa. Aja arengo haki trongo za corruption, lakini zibuzutulwa. Leo aja arengo trongo za trahison. Lena marumamba zinu ziro za marofe, na sisi jua pia amba unu ukumbi nda ufanyao, na ukumbi wahe. Kavwasi mwana, bali ta mtiti kaselowa amba ana nguvu leo, asidaga, asenda. Inde trongo nde djulo bali. Ana nguvu leo, asidaga, asenda. Aibu! Vavo, wasi karsoya buwana inkondro yini, rabuza ha usalama, harivwa ndzia za sharia, na umia Mungu amba Mwezi Mungu arikiye, Mwezi Mungu ajaaliye, wanyoilo pia amba ndo no madhuluma yani, Mwezi Mungu ajaaliye, mikataleni iwalawe, ili waone uweu, waone zifamiyi zao, na intsi yatru meso ibasauhe, urdahalo wananyatru wangazidja rongo, termu nzuzu halisi halisi, ibasauhe, ile ipare ya mtwabiki, ipare namna mlazimu. Mwantsi mtiti ndo le kakulazimu ndo amba ristambia. Mwantsi yakulazimu kamba leo, ramengoni vwa zintsi ndribwavu. Zilo amba zisielewana, donc, wami sifikiri amba zini mbio za mabanaraju, nde mnyona ziremao. Na ibanareni ya ngatiti, tsi hale atsokuha uvwa ndrongo dja. Nde vavo, ndrongo zarongolwa pvanu mara mbili ta mara ntraru. Na zimrishishindiye, neka rishinda, rawana, raziwanilia, ndo uvwa modja. Uvwa modja ndrongo ndzuzuri. Rilishe, wono rira harivwa, hari ritsarudu-kwe, nera satakara wasu. Vraiment na ke wantru wavwa uvwa modja, ya masiwa, bali, zi parti, ni contre uvwa modja, mana uvwa modja ndo tsoshindo ridze, comme on dit, ilulu, ndo tsoshindo ritsonge rike, harivwa utulivu, rifikiri ensemble, rone stratégie nzuzuri, ya hwenda kari mtomnyoni. Lo, tsahima mana dzina la, kina katsilele, dzina le famille yatru, nerenyesa amba ravwa modja nanyu, nalo zarongolwa na mwananyangu muvani, mwananyatru, wezi shukuriya nadi nadi, izimbwana zini ziwano pvanu dahari, na umwambia amba vwa modja nanyu, na umwambia namba waye, aswafiha, roho yahe iswafiha, akalme, mana si jwambe karenda bovu, waye a tranquille, nasi asamini amba trongo zini tso isasu, inshallah taala, e hali tsinalo dermiya amba, umwananya, i procès ini procès ya ola, ya hidjiri, kaya hidjiri, trongo ritse ndo ya tolwa sans condition. Ya hidjiri, ka hidjiri, trongo ritse ho pvandru henda mbio, na Kongo ntsi yatru, inshallah taala. Amina, ya Rabbi. Etso ho marche kumbia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakomori wontsi pia ngo makosi yango makini. Wadjuwao ukaya eka Sambi yafungwa, rangu pvala tardjeri wasuli leo, ndapvo yakaya Wakomori ngwamwandzao. Wakomori ngwamwandzao, isho nde shatsongesa Azali, baada yeye nguyengwa, yamtaabishao, hata yatsahao, yamkaze kafubiti. Haizo kwezi ngaridjo para mdzima mengoni mwa wadzadze hatru ikao ndo wadungu kapvanu. Harimwa ye collectif ya Paris. Yadje pvanu, yadje yarambiye, izo ya Paris sa juzi ya tardjeri wasuli leo. O, karongoa Mungu ka Azali zo yafanyao Mnyezi Mungu ngudjo mlipva. Uka, mndru wana na mndru na bahati, sha mndru kawana na, mndru wana na mndru na mali, sha mndru kawana na mndru na bahati. E bahati ya Sambi kana ushinda. Kushoka Mngazidja arongoa ukaya, mwana mwema nusu ya mali. Mwana mwema nusu ya mali. Ze sura za Sambi kana ushinda. Wala kana ushinda yandziwa, hauka ula Mnyezi Mungu hamwandza. Wala kana paro ushinda kamzo, hauka ula bahati ya Sambi. Katikati yapvo kasodungo ni hali. Wala kana muradi, kana muradi, kana muradi, Bo Azali, yewe, yewe bo Azali, esho lo wana haho. Ye kutsufikiri kutsuloleya, ngasi pvanu ngasina maha mine, ra mvua ra baridi. Le 30 novembre 2019, rifungwa pvanu, na mino wana wa mali, rengwa, ne kufa haho, wari wendo wari kafi. Na zika tande kurajiya, ngasi pvanu, mpaka ntsi yahatru iredjeyi. Wala si karitsuhura, la wabasadi. Hauka we mndru tsi hindru, we mndru adui, hangamize Komori yontsi piya. Na mi tsena ngamrongozo, wala na zidjomba, wendo teredjizi, wala waka urenge mndru mshe wawo kiki. Kutsona haya, wa Komori, mndru jukumu ya wana wa Komori hata korone mezi. Sama zidjomba, karidja msamihini. Ngamono ze ndrongo ziono Komori, mndru arenge wana nkandu, kana djuba, harenge mwana mwarenge mndru mshe hanyu. Ile hali yangu ya bungufu. Karidja msamihini, mahali na kamili ngasi pvanu, ra baridi ra mvua. Kamuda sinao. Komori. Hauka kanga mwandzo Komori, kamdja na mwarenge le criminel, wala ni afunga Sambi. Kiki, wale wafunga Sambi. Yo utsotara undjina mdzadze haho, utsona wana Ndzuwani wafungu, utsona haya, mdzadze haho nde Mndzuwani, mbaba haho nde Mkomori. Wangamizo wana wa Ndzuwani, sha ngauno wakati waho bo Kiki. Ngauno wakati waho bo Kiki, na udo tsatsaya, harunga urungwa juzi ha matari, bana na uratsuka ya bo Kiki. Hamba ko tsatsaya, sika unafanya kundjino unu, utsahendo ngwendji. Maha mitsanu ya kamili, ufungo wananyaho, uwo wananyaho, wandru wa Feswali, wandru wa Bepali, piya, uwakaza pvahanu. Bapale. Na hile wodo djitsaguza, hawa bo kasi mapvanyuma. Eka mtsona hanyu wandru makana mwa mtsahe, na basi maranishana, pvanu nyi wabungufu, hanaye, nyi utsi wanu mwono haya. Nyi wandru wabungufu wa madzi. Kamtsona haya. Leo ze ndrongo za una Sambi, izo mfanyao. Kamtsona haya. Ye mfale utsi ye mfamaru, kamtseshile Komori, sha ngamtsaho faida ya mafuta ya hanyu. Sababu ya Komori. Leo mtsomori mwa mili dosake tu kutoshani. Wanu mtsona haya. Ngamrudishe ne ndrongo ze mwana mangu Faridi. Ufaha. Leo rende, leza mrendi, na la shopani. Maha mine kamili ra baridi ra mvua. Leo ndo mangondo zaho, leo ngondo zaho dje. Karazi bo mwana mahangu uredjeyi. Juzi tsikandza nula harumwa ye tramway, hasibabu ndawe. Ye mndru hanambiya ukana mndru nala mahala hudzima mi naye. Wala itso amba heli la sha yo tsi ndrongo zaho. Wala ne famiyi yahangu. Hauka ngasina maha mine, ngasi république, wanu wana mahangu, wanu ne famiyi yahangu. Assalamu alaikum. Ngarishukuriya mamana. Wa Kiki, ikao na mdjihodari, nyi wandru ikao ndo mwala humrenga, hauka rele ukanyi ndo wandru wahahe. Eni wakati ritso parisa daula ya haki. Bahi ra Kiki, rana haina mndru djo mdunga, etsidjo ka hama Azali, ne famiyi yahahe, no wandzani wahe, wadjo lola o prison, sha ngaridjo wahukumu. Yo nde message nakandza nipveshe wandru wa Kiki. Ralilo, babakisha hutuba mbili. Abo baridi dja. Sha, ngarendeleao na ushidiya mdzadze hatru. Mdzadze hatru. Mama Kele. Mdzima memgoni mwo wa Komori, wadzadze, wataabihao, walona maha mindji, opvanu pvanu, na uremwa na baridi, na djuwa. Lazima yadje yambe osikitifu wahahe, neza hudumu na dje zifanyishihe. ne mwangamifu wa Azali Assoumani. Mareshe, na mwahi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. Ngamina mna message mtiti na ndio wanawashe ko wa uharumwa daula ya haki. Mtiti mtiti. Parce que ngamina furaha, haina mwanamme, wanaume, warohao harumwa e daula ya haki, wadjirende ukaya wo madaula ya haki, toujours ngasongoro haka wo ndo wanaume ndo wakodja. Wonu, halafu, ngami République, ça fait 4 ans. Djaparo na mwanamshe wa daula ya haki wamba kana hende angalia Azali. Djaishiya. Ineze kweli. Na yabo haina sana kauha, antsongo ishiya ka ai. Ngapvo mwanamme djau, hende hangalia Azali. Négociateur. Ha? Ngapvo mwanamme djau, hende hangalia Athumani. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. حسبنا الله. Bala radjo ukaya. Sika tsudo kubali wanawashe wanu ba. Mwanamshe mndru mama ndrongo, hau mndru mfanya ndrongo. Yetso défi. Sha, mwanamme, yena zifuba zili, ndeheli la lwambiwa. Zikatsuwa na zifuba zili za wanaume. Harumwa ze bwana zinu. Ngatsongo ona ndzima, wanawashe, ngamumnikane courage ya nvu. Parce que nyinyi nde mna zifuba zili. Harumwa bwana yinu. Ngamdjo tsena. Harumwa. Ngamwambioni tsena. Yahe. Nduma hangu. Ndjomba hangu, yokiri. Ipia yila djore na djinga djowe uhendelea. Sambi, juzi tsiamba ukaya. Tsikana mna message mtiti. Nayerea Ngozidi. Tsimwambia ukaya, beha, towa Sambi, ba, kadja hurenda ndrongo, kadja hulia pvahanu, ye haraka haraka, umtulie, umrehuri, pvatsina hata mba ndrongo zidjo msingamanya. Parce que kadja hurenda ndrongo. No wandru wawafunga bure. Ngamdjo tsena, ho wandru wa Ngozidi. E wandru wa Ngozidi wandawa. Woyi Ngozidi no wandru wahahe. Neze walia zahahe. Pvanu, sisi rilemewa, sha karidjalemewa. Parce que ngasi neze djitihadi zahatru, neze nvu zahatru. Wonu, ngadjo wana naye hata jusqu'au bout. Mpaka daula ya haki. Eka ye kaono haya, na onye, e bana mwana hahe kaono haya. E mwanamshe kaono haya. E mwanamme kaono haya. E kaono kaya ola yenda ya mia juzi. Kapvatsi hata mwana mdzima yatsuenda rapprocher wa ukaya ntso ba uka uhiba nawe na mbaba. Ola wamba kana ya hahibi ola Sambi. Wana hahe ngwao tranquille. Sha maudu, eshelea ndo baba Ngazidja yeso dona, ye Libya, ba ye kaono rema, bahi, eka ridja maudu, Azali ngodjo henda, Ambari ngudjo henda, wana haho, tsidji Fatihu, Wili, tsidji William, tsidji Tobi, pia ngwadjo henda. Neze walia zahaho. Neze famille, tsidji ndobi na ndobi. Wao pia ngwadjo henda. En tout cas, rehidja, rehidja karina waha e prison. Il faut mwidale randzi. Il faut mwidale randzi. Na yabo karende. renda. E ngaridjo fanya, ngaridjo wahe prison. Sha. Paka undjia rangu. Paka wende. Undjie. Wapashie moto. Djau. Paka wapashie moto. Nge yapvo, ntsuka mle. Yapvo, zonde zi habari zahangu. Mpaka. Daula ya haki. We. She baridi djana, rusome di. Marahaba, mpaka daula ya haki. Moja. Yo, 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 yo. Baridi sa idjo. Ngamina message kwezi watukufu. Nandzo nimkeni yo kabla harendeka. Rikaza mna ntsi ndo ri isaba. Yeri pare mwa musu. E message ndo kaya diaspora Comore ikomele. Wa Comore, wala raka ulofikiri ukasi wa Comore. D'accord, mpe. Wala raka ulo ukaya wa Comore, ali lasi diaspora. Ramba uka karitsina place Comore. Aibu. Ramba uka karitsina place Comore. Zitumu mpaka baba hash kwafanya sharia, shivotewa ne madélégué ya Azali. Haizo. Lazima zalikozo mkashiri nyi wa Comore. Mdjuo kaya kamtsi wandru wa Comore. Nganyi wandru wa ubeha. Na ubeha ze nguo. She ikaya ndo uraiya wa shikomori, kamtsi wa Komori. Hauka raiya, e udjuo hatowa ze droit zahahe, aha, ne ze droit zahahe, na ikiwa. Izo tsi ndo wanu rilio kwezi watukufu wa Komori, kamtsina droit vote. Tsungo rindre mihonde téléphone nge tsungo rindrinda. Ewo nge apvo, ela dimu rirenge hizi. Wasusi diaspora, ritsokaya, eza djazinu leo. Hela mndru, ngeladhimu yadjifikiri nafsi moya hahe, ngapvo wakati ridjo mparani rimwambe nuka, ngeladhimu rifanye indru shambwao boycott, ngwatsidjo sinyo uso. Ba wandru zatru sa kurenda walo iho. Shaya, wo ndo we mili ya Azali ya rendo nayi. Haizo, ngamdjo para mwana wa Elhadi, ula mmo wandru, ridjo uhishiya discours, para mwana. Wainu e baridi, ana téléphone ngatsuko rindrindra. Ne baridi. Arushiri yawa. Mais oui. Namdjidjise, be baridi ndziyo. Rimwambiani kana na pvake baridi sitsoka pvanu. Ndasi ya Azali. Au platine, DJ Elhadi, au mix, DJ Elhadi. Ubalo msuja kurvanu. Rimwambiani kasitsoka pvanu. Wende ruwano na ya Azali, karisona na mdru Azali. Kawoda renge ntsi ya hatru. Kaona baridi. Nimwambieni kana ngasi wa ambassade ya Komori. Au platine, DJ Elhadi, au mix. Marahaba, Fatima. Ramba ngasi pvanu. Ramba rika udja wanu mdru wa sniper wa Azali. Karitsuona na mdru tu Azali. Ridja mwe ambassade ya Komori. Ridje riambe kana no. Kapvatsi droit ya mahakama. Kapvatsi droit ya mahakama. Sabi katsina ndrongo ya renda. Na nyinyi mwa. Samahani, harumwa kana tsidiwaza, mama hati. Ewe mama Kele, hakana kalima ya, kandza mwambieni lo pvanu, hali diwaza. Ngarimnikao mrongozi, micro ya rambielo. Paka daula ya haki na sabi wa haki. Namsamihi nasi diwaza mna nukta mtiti. Na mwana hangu oyi, harende. Kadjarenda ndrongo kimani, kadjauwa, kadjadiyole, kapvatsi hata ndrongo ya kifanya. Natsorengwa bahi ya yewa djazi kudu, bahi, pvatsina hata ndrongo zimuwao, ya. Mrutso mbashi. Yabo, watumani, ngamtsu tafadhali. Ule mana wo yenda ngalo wana wahe ne mdrumshe, ne famiyi yahe. Wona haya digosi, baba mana use, uso, ya suhe ya makuzi, wanadamu wadohe, wadowona haya. Baba hindri, mkamanda we, utsowona haya. Bahi, izo inde na message nazo ni. Kwezi. Mwanangu woyi, na mtwe Fatiha, amina. Amina. Kwa haraka kamba bende. Insha Allah. Amina. Marahaba, ngarenda wono utimizi barnamaji hatru. Apvaha yinu. Ngeturenga dakika 5. Ayi. Ndzima ya hutuba yahe mwanamshe wahatru mtukufu mengoni mwa watukufu. E polisi tsiyo. Wambwana, mengoni mwa wambwana. Ikao ngwao pvanu, rangu le 24 mars. Rangu le 24 mars, hata rikeri. Namwone ngayi mwone sinu ambassade, angalie polisi tse ila. Wadjo warimiliya, wadjo kana sisi. Sikardo wana, ngasi pvanu rini matsozi hatru yesetu. Ngasi pvanu ambassade ya Komori. Mwangalie ambassade tse ila, omwenje usawoni. Namwone drapeau. E drapeau tse ile. Ngasina le kopa lila. Haina mndru na centimes na inde ze ambassade pia zahe ya zilo pvanu. Ba ngadjo ri chini ya mvuyu haku haku. Harimwa ibwana. No pvanu reheyao, tsamba luka gabari. Ngari parao mdzima. Mengoni mwa wanu watukufu. Wadzadze watukufu. Wahe mbwana yi. Wakabili ya mbwana yi. Rangu le 24 mars, hata leo usiku wa leo yinu. Mapolisi ya Komori marahitso. Rambi oka Azali. Intsi ndo na majeshi wa Komori marahitso. Emwinyi ha, na tsomfanye zo adjokandza yamfanye. Sisi na ndo mfanya Mwenyezi Mungu. Tse ile, tse ile, ambassade tse ile, tse ile. Amtsongone drapeau tse ile, drapeau ya hatru tse ile. Leo, tsidjiviwa swafi. Nisiferesheya i zi Appel de Paris. Na wanyu pia wasaidia. Wamaki wa Washurumani. Vani leo. Watu zingumza mwili zao, watu shushao, watu ena mesita pia. Hata rapara na vani leo, ili shughuli kwa ikinsi ya watahiri. Wahandra nsimremercie le bwanangu Shaharan, mana tsamlisha alala, tsimniti ha pression, anhandrenge nzandu tule ava. Na wananya wasa walawa, Nail, Mwadnafiu, na wangina. Na wantru wala wa mbali mbali, walisha za mali zao, mwanangu Maître Mshindra na wangina. Wala tsadala u président wangu wa Appel de Paris, i présence yaho leo vani na wala tsadala wo walo vani, na oka wasi, na o wakupvendza wake vani, mwanangu Ali Mohamed. Wala tsadala wananya wa FIDA, na Agents Unis, na Lijua, na wanyawe pia walo vani, sans oublier El Arif Sadat, hunu alo lemwa. Merci beaucoup. Leo nsikitiha na ihiwona mba mwanangu Haida Badran. Leo undo mwananya mtrumu wa Lukman Badran abaliwa. Ntsipvendza uje na wami vani uone, muone amba halo takaso talagua mana matsozi ya mhawayi. Yo ndrongo ndubwavu, mwananyaye kaiba, kaparo fanya politique, kaparo ka be leo abaliwa, mwana msalo na wana titi, we mwana commerçant, twafanyo hazi. Leo Azali amshinde, be Mwezi Mngu natso mshinda. Mana Sambi, Salami, o ma politiciens, kawasina haki wabaliwe, be Lukman ka mérité. Leo, unu mwana mjeune, hana mmajine wa Siradza wa Mamaradza, na mmajine mahe wa Lukman. Vanalo, aiona umwana wahe, au waono wajuu vanalo, amba wakati wa Lukman, we uvitsa de lapitali, shivani lapitali, atali. Nisimwambie namba leo Haida ka Rashidi mvushiliani marahaba, pvo mwalawa, mwadja leo pvani, mwadja mima, mumsaidiao, mlao nkeme, mumdeliao Lukuman, wanyu kamumdji, be wanyu mumkia, na wanyu mumventse, mana msimdailia, kulazo. Marahaba yayo kashindru yafanya. Ntsanu mwambia amba mwananyangu, bangu, ustadhi, président, gouverneur, Salami, Sambi, na wananya wangina walo prison, mbana prison za Ndzuwani, Azali, azidjadza na wandru. Wala tsi Abdallah Bobosha, wala tsi Abdallah na wangina, na wawo wafa, Bapale, na wangina, na wangina, na nyangu wa Ngazidja, na wangina, wala tsi Abdallah Mbeni, mana Mbeni, na Medina, na imwa, wo yontsi sawa sawa. Wo wana wa sawa sawa. Ni sawa pia amba wamama wa Mbeni, wono utungu rawona dans le Medina, hata leo, amba wamama wa Komori wa Ndzuwani, wapara tension, na crise, na kawalala mtsana, na mauku, haupewa Azali. Musidale za Kiki azifanya. Na risi rapele, mana leo tsi kamba ridala, karadala. Be risi mwambia Kiki amba wandzoni wa kwambari ya Monika yambilwa mwana. Karadala, be risurua sangalia. Na wasi risi mwambe namba, marahaba, marahaba wananyangu ntsi pia. Nisimvushe marahaba zi collectif zontsi pia. Mana Marseille ya vavo. Nisimvushe ya marahaba u président watru encore une fois, Docteur Alidi, amba ukaolemewa na zitéléphone zangu, mtsana na mauku, waika mahazini, na wami kwakolala, mana ezo pia. Vavo, marahaba mengi, mwisu kuna djoni paranyie, rike nkonyo ndzima, mahaba yatru, yake mulima, riyarumie hawa zi Komori, rikire avenir, mana wasi radjitowa pvani, hawa ibaridini, wasi retwendesao avenir ya iKomori. Pvanu pvamwedja, Ngazidja, Ndzuwani, Mwali, Mwali, ta Maore, ne wasi wa Komori. Vavo, vive les Comores. Tsimwisuni pia watukufu wa Komori, kwezi. Marahaba mengi. Tsonana. Insha Allah. Mpaka daula ya haki. Marahaba. Marahaba wadzadze wa baraka. Karomba Mwenyezi Mungu. Raili ya bwana ike kaihisa. Nafikiri yo kaya, nge karodo shindare tu hama deli, litu hao. Aroto usiku wa leo hii. Nafikiri ngapvo zo tuka zimkinishiha. Ewe nge, ngariomba Mwenyezi Mungu. Ridjuhe. Ridjuhe. Ba, ze tsiwu zidjao izo. Awindji. Haukaya. Karitsudjuwa zo kaudjiri maudu. Zibakisha na Mwenyezi Mungu na Azali. Wanu wadjuwa zo kaudjiri. Haizo wasuli daraja yokaya. E maandamano. Isafa. Insha Allah. Tsi Mwenyezi Mungu na Azali. Ngaritsudjuwa Azali wo. Sho nyama. Ewe nge da, nge hunu, nge hunu. Ukaya, uliho de barabati, ka uno raipanga, dje pvanu usiku wa leo inu. Lazima rimpare ni mwambe nukaya, rangu le 24 mars, ngasi Place de la République. Ra mvua, ra djuwa, ra neji, ra upepvo. Mwenyezi Mungu natsudjela ritsike, rike yapvo, eka ngapvo bahari tsirirenge. Sha ngasi yapvo. Hata mpaka Azali Assoumani, haroha, harumwa lidaho la Wakomori, na Beit Salama. Haizo, ngarimwishiliyao, mwananyasi Elhadj, yarinike, rihime ndrongoo, rambe, riheze le djimbo la twaifa, hauka wakati kaundro ranikiwa, wisa ulingana. Haizo, narituliliye rihime, rike hama ndo wakati rikaufanya za wadjibu zahatru, riheze pvamwedja le djimbo la twaifa. Ngarushiliyao Elhadj. Marahaba. Ngaritsipvenu wa bo Azali ba uprezida. Marahaba, ngarimboshilo marahaba mendji. Azali zo hurisa wambe prezida kamili. Ye ngaridjo, ye pvanu ya djoka ya djambo. Azali, katsi pvanu. Renda mpasula za nyido za hazina.